Norok jotono hambai sari kaham ang tini haino hai kisa kok sanani bagai ma phaikya tamni hinmale tini khumulongo mas gadringo sini habo bagrano haino hai tini kapmani nukha tangili bo ma kapkha abo sini belai kheno wansukjaknai tongo bo nugui tongo bo wngkha habo bagra sung jotong keno bini projarok bo bini projarokno bo nugui tongo bini o haono sini haono sung boibai sak nangjakya hanang pinang podre pod khlai satokjagui tongo bebak jagano sung deprive boibai podre pod khe bengaijagui tongo boibai sak nangjakya wngui nai torture khaijagui tongo ebenke bwthajagui tongo norok nugui tongo aboni bagui nai bo bini projarokno belai kheno khairok susu khe nugo aboni bagui no bo bini bwkhao kha nangjagui kabo bo bini dophano bini borokno bahai khe mwthangui klangui mannai bo abono uansugo aboni bagui no bo kabo tamni himale sung jotono nugui tongo saimani tongo bebak sini ha tongmani tamkhe kuno na kuno karone tabuk sini yago control korikha aboni bade suno je tabuk sini je 6th schedule area ADC sini yago tongmani abono sunse nagar panchayat swnamui sini 6th schedule area no ADC no borok segui nai tongo norok jotono saimani tongo recently Bisramganj nagar panchayat slamui sini ADC ni ha kwbangma tlangjak sung mokolbai nugui tongo andolon khlai tongo haifino sung aboni tagphano bichar manya bebak na haringno bobagra wanajakna mohaikeno kwbangma Kanchanpura bo nagar panchayat nangnai pho kwbangma jaga o no tlangnai hingke sini je ADC ni tongmani mosunse tonglak hingke sini tamo wngnai sung boro tongnai aboni bagui bobagra tidului sungno chapna naio aboni bagui no ang tini norokno sana phaio ang oro kuno political party ni wngui phaiya ang khoroksa ha dophano hamjaknai wngui se ang ma phaio ang kebno hamya bo sana thangla keboni bagui birodhi bo saya ang ani bwkhani kok kubui kok no se sana thango tini bobagra rally o onekta kok bo saka bujungna naikha boni bwkhani kok no bo tini saka bo aro puilao no bo saka sino Bisramganj nagar panchayat no tui no bo sagraka aboni pore bo saka Bisramganj nagar panchayat je tlangjakma o শুধু ত্রিপুরা মথানি সিমিং tlangjakya abo nung BJP khlainai nung Congress khlainai nung IPFT khlainai nung CPIM khlainai joto Tripura sani ha no tlangjagui tongo nung bo tini saka aboni pore bobagra taibo saka bo kha nangjagui saka je bobagra no boi hwnui tongpho je somman riya hwnui bobagra aboni bagui nai tini bo example khlai sakaplai bo tini motha khlainai joto borok no sini joto dophani borok no ringui nai chap khablai chabainai bo tini koyekjonani example saka sini sir BK Rangkhol sir no bo INPT ni bono tubinai tini Tripura motha o bono president rwkha taibo hingke bo teibo saka bo jotono no hamjago je Jitendra sir ni abo bo saka Jitendra Chaudhary sir je jaga o bo bachakha a jaga o bobagra candidate rwui mano haifino bo candidate rwliya
bo Jitendra Sar no pass khaidnani musung jago aboni bagai nai je sini borong gonang sar Jitendra Chaudhary bo pass ongna jaga bo bubagrani yak tongo hone bo tini saka mo belai real kok kubui kok abhai keno bo tini sauka bubagra saka je tabuk je sini borong gonang sar Rampodo bobo tabuk sini Bidhan Sabha Assembly bobo speaker bo mankha ke abono bo khobor mankeno Facebook bo rei bono thanks rekha bo belai khen bokha kufurbai sini dofano sajagei tongo bo belai tongthok jaka je sini dofani khoroksa speaker bo mankha hanai obo bubagra saka ngetai bo mobo saka je borom riya saknangya hanai side tongnai ro abon bagai no bo hono borok se bujina rengya hangke ang taitam khlaisinai hanai sao ang MLA snamka মন্ত্রী snamka MDC snamka bebak no bo jotono no pod ri tongo gatofon se bujina rengya hangke abon to tamke busirinai bobagra mono belai no dukhon nangjagai abon bo sao hangke abon bagai no wanu sini dopharok no taibo bini basono mobo saka bo dukhon nangjagai sini ex MP Sar Revati bobo hanyo bobagrani bini amano tai bini babu sini Maharaj bonobo bo kulu ni sao belai no khuk hamya bai bobagra belai kheno bokha dukhon nangjagai au metaro bo kapkha karon sini bobagrani bini ama boto 80 years above bo Kolkata se tongo bobagra songna hamjangma bai sini bagai bo samung khai tongphaio sini hao bini bumano bo yakarei bo bini bumano thikken naikeni khlaise manya sini bagai habung hatai satong watio manjagai bo samung khai tongo belai no mansuk jangnai kok bo sini bagai asuk samung khai tong thanio bo busuk risk boni dofa bai busuk se kok hamya sajak nagorik suraksa mons honi tongo আমরা বাঙালি রক হনি tongo kwbangma party rok bai bo belai kheno hamya khuk bai bengai jagai sajagai tongo khoroksa hani bugrangi se bo mohaike buibai saknang jaike sajagai tongo hingke oro jedino boni dofa Agartala sabni honai sai tongo bobagraba bini se parampora bini se hang ka boba bakha dukhon nangnai no hingke bobo sao Agartala ba sini se Kanchanpur ba sini se boni samano bo bokha hojam ongjagya hingke bobagra simingda omba reply resinai sengke bini proja sengkaba sini haya diba Agartala khle sini adiba ge buni borok nin Agartala se sini ni sai tongo hingke sengkhle bahai ki khnaoi sojo khlai tongoi man belai ni mansuk jaknai bobogra simingda tongo siri khogoi sai tong sinai bobogra kapti sungbo kamna nangna ble Agartala tlangjaka bebak hat tlangjaka Bisramgঞ্জ tlangjaka bebak tlangjaka ba nungbo bor tong sinai ba ningke ningkhle kapna nangya diba bor tong nai nang olo tabo bobagra phai sokpaikya nini ani bagai nai basa phaikya mo songwan suguse manya mo haike sini bagai khoroksa habogra sokpaina hanai tau bobagra phai বর্তমান স্বয়ং ননা আনো মথাংনা হানৈ সিনি নেক্সট জেনারেশন no বাসরি ক্লাংনা হানৈ সামু খাই tongman jarao songbono logoria da tongnai mohai sujok tai sini buskang phora phaino sini buskang phora phaino norok jottono mansugui danai rang puisa lob ngyaoi
norok hani bagai se samung khaidi hini bo bagra tini bo saitongle tini bo sakable MDC MLA angnani bagai ya sini do phano se mathangna bagai nai norok ab khabai se samung khaidi hani sao belai nu important mo MLA le khorok busung manai MDC le khorok busung manai aboni bagai nai sung bo bagra no tei nai wansuk sidi jora tongsani sung wansuk ya hangke lai thangai wansugui tai kitchu ini lab tonglak nang afro wansugui tai kitchu manglak common nani sara aboni bagai nai ang sanamu sungo sini tako bukhuk rokno sung jotto no wansugui manai sinai sini bwskangni next generation no sung bahaike safeguard reiklangi thanai sung abono ma wansuk sinai ang asuk ko kwbang sanamu sungya obono ang ani dofa rokno sanamu sungo sung joto wansuk bai sidi sung tam step na khangke thik sinai sung tamke sini hano narani manchinai buibai sekjak mani bobagra busung mayak nang sung jotono hamjagui sini bagui sak mangrnani pointo gosi tongo nini ani bagui bo sak mangrna se gosi tongo sung sudu bono logirenani simingsi sung bono sudu logirenani simingsi abosung je sung manliya hangke sung boro tongikha sung batam borok dangmak laikha natamung mak laikha abon bagainya bo bagra laso saka je bono gaddari khlainai je bono doka rwnai borok thik jorao jawab mannai hwnai thik jora jawab mannai mane no monta nungbo doka ro bobo doka ro nini dofa no phalai thango ngaba sungba hakeno paisinai ta sungba hakeno belanya bakha dukho nango aun baginai bakha log baidi kaham wansuk baidi boyin dofa baita paijak sidi sini o rang puisa pos oborok tongkhlainai ya morok o sungsarni se nang tabuk nini pos tongo hninai ni rang tongo hninai nang sang sak no control khaimianga no kintu salsa nang nini borok ni thani no para no